Muntina um sopi u le nao, nu le pa, tunia hiche video ana ve ho jouse nabonchauvin, Christ and the Family a konin chibai kahin pe cheh kit uvin ahi. Tuni nikho hi galjona thei Pathen a kon bou ahi. Chuti ahile, nang le kei jin eihon ipi ibol diu ham ti topic mangcha hi phat chomcha ina kihoulim khom kit diu kanom in ahi. Adeh in Zechariah koma Pathen in Zerubbabel koma hitin seipeh in tin ana seijin ahi. Thanei vang le thahat vanga hilou ding, keima lhagao vanga joh hiding ahi galjona tin ana seipeh in ahi. Hiche ahijeh in, ivet na ahile, galjona le gallalna kiti hi Pathen khut a um ahi. Hichu ahile, eihon ipi ibol diu ham? Adeh in Israel history a ivet na ahijongle, Pathen in Israel mite Egypt gam a kona ahin puidoh jouvun, Egypt mite Pharaoh le asepai ten ahin nungdel jing laijun, Israel mite chu anung lam aveuvin ahile, Egypt mite sepai ho nasatah in ahin del uvin, amalam avet uva ahile, twipi san chu akikhang jengin, twipi san chu apal galkai teu angaijin ahi. Hiche laitah nehchin toh a aum uva, alaitah a aum laitah uvin, lungdong le kicha le tijat a aum laijuvin, Israel mite ho le Mosi chu van lam sangin Pathen koma ana taovin ahile, Pathen in amaho gal sat louvin, amaho ading gal ana satpeh in, tolgo, twipi san chu tolgon ana jot galkai sah un, Egypt mite vang chu akangtalai jouseu le asepai jouseu chu twipi san a chun Pathen in ana that gam tauvin ahi. Galjona Pathen a kon bou ahi ti hi mudoh theina aumin ahi. Chukit le, Israel sepaite asang asang Philistine galhangpa Goliath masanga kicha a, tija a, kithing thing a aum lai uva, amu popo le ajam mang, ajam mang un ahi. Hitobang laiya David dinga asopi Eliab ho loi in jong kichat a hinkho aman lai tauva, David kitipa khangdong chapa in Pathen atahsanna jal a hiche cheptan lou khat in, iti chu Israel Pathen hing Israel te sepaite chu hitobang ahou thei ding ham tia thangtomna, ahilouleh ipi ham, Pathen tahsanna dettah anei jeh in, songchang khat bousen Pathen in David chu Goliath ana thasah in, Israel te adingin galjona ana pekit in ahi. Galjona kiti hi Pathen a kon bou ahi ti hi mudoh theina aumin ahi. Chukit le abana hin Gideon le asepai 300 bouseh jong chu ivet na ahile, Midian mite, Amalek mite ho le asepaite ho jouse chu atam dan dan u chu 135,000 val jin ana hiuvin ahi. Hiche sepai 300 bouseh toh 130,000 val sepai ho kidinte ding chu Pathen in kidang tah in Gideon le asepaite dingin gal ana satpeh kit in, atwi thol u avei keh uva, ahilouva ahile ipi ham, saki pengkul amut lai uvin, Pathen in Gideon le asepaite ding gal ana satpeh in, Midian mite, Amalek mite ho sepai jouse chu amaho le amaho ana kisatto sah jengin ana that gam tauvin ahi. Galjona Pathen a kon bou ahi. Abana, Assyria lengpa, leng lah lah hiche lai khanga, leng chungnung pen, leng thanei pen, mi jousen akichat pen, Assyria lengpa, Sennacherib kitipa, Assyria lengpa kitipan Hezekiah le Israel mite Pathen ana musitna, ana taitomna chu Pathen in ana vetpeh in, Hezekiah lengpa Pathen koma ana tao jeh chun, ataona ana sanpeh in, Assyria sepai atam atam 185,000 val chu jankhang laijin Pakai vantil asolin, Pakai vantil in sepai jouse chu ana that gam tan ahi. Pathen thangvah in umhen, galjona Pathen a kon bou ahi. Chukit le Joshua le Israel mite jong chu hiche Jericho khopi chu amaho khut a sat lou beh in, Pathen thupeh atahsan jeh u le Pathen thupeh ana jui jeh u chun, ni gup sung chu nikhat in khatvei vei, vel khat khat ana vel un, ani sagi lhin nin vei sagi avel un, pengkul amut un, ahoh uva ahile Pathen in amaho ding gal asatpen, Jericho khopi chu ana hohchimpi jeng tan ahi. Gal satna, gal jona kiti hi Pathen a kon bou ahi. Chukit le, Joshua in Amor mite ana kisatpi jing laijin, Pathen in amaho ding gal ana satpen, vana konin songgel lentah tah ahin khelhah sah in, chemjam a thi sangin gel lentah tah in aseh a thi chu a number ana tamjo e, akitin Bible a Joshua bung 10 lama akimun ahi. Hiche keu chu hilouvin, Joshua in agalte ajo tokah sen, Pathen in Joshua tang ana sanpen, nisa jong chu Gibeon khopi a ana din den sah in, lha jong chu Aijalon phai a Pathen in hiche nikho chun ana din den sah in, nisa jong lhum lou helin Joshua in Amor mite asat gam tokah sen, Pathen in nisa le lha jong ana din den sah in, Joshua le Israel sepai te din gal ana satpen ahi. Gal jona Pathen a kon ahi. Ahi ahile, hiche ho jouse, gal lentah tah, mi tamtah tah Pathen in ana josah a, i ati le, Ai khopi, Ai khopi aneo dan dan chu, khopi neocha khat ahi. Bible a ivet na jongle, ipi asei em? Asunga um chu numei pasal agoma 12,000 bou ahi atin ahi. 12,000 bou, alhom a lhom ho chu, i ati le, Israel miten ana jo jou lou ahi dem? Ipi jeh ahi dem? Thil dang jeh ahipoi. Hiche thil dang tamtah, sepai tamtah, Assyria sepai te, Amor sepai te, Amor mite sepai te, tamtah alakh alakh ho Pathen ana satpi a, ana josah le, ibola 12,000 bou chu ana jo lou ham iti le, amaho lah a Pathen ana um talou ahi e, ajeh chu, Achan kitipa, Achan kitipa in chonsetna ana bol kha jeh a, neh guh chah guh, ipi ham, thil theng ho ana kilah kha jeh a chu, Pathen alah uva um thei taha, hitobang mi hon lhomcha chu ana jo jou lou ahitai. Ivet na ahile, tijat umtah, kichat umtah ahi. Tunin jong, gal jona thei hi Pathen a ahi ahile, eiho, inam pumpi a ding hen lang, eima hinkho a ding, lhagao le tahsa a jong, gal ijona thei u chu Pathen kot a um ahi ti hi kicheh tah a aphondoh ahilou ham? Hichu ahi ahile, eiho lhom lheh u jongle hen, igalte ho chu baicha khen a Pathen in eisatpi thei u hilou ham, ti hi mu thei in aume. Amavang, i ati le Pathen in gal jona eipeh thei lou uva, Pathen in eiho eipanpi thei lou ham ati le, Achan chonset banga chu, Achan chonset banga chu, achonse kitam val ahitante. Neh guh chah guh, sum le pai a kitah lou, numei a kitah lou, ju nom sa nom nehna, election lai le kitah lou, minu mipa kitah lou. Ahilou ahile, ipi ham, sum le pai deival, tijat chom chom ho hi, inam sung uva, i insung uva, i khosung uva, i houbung sung uva, atam behseh phat na hi, Pathen in eiho lah a um thei lou ahitai. Eiho lah hi um thei lou va. Israel mite gal tamtah, gal lentah tah ahin satpi a, Ai khopi neocha ajo lal kei bang uva chu, eiho lah hi Pathen achen thei lou phat na hi, Pathen in ama eiho lama angat ngam lou phat na hi ichonset jeh uva, gal ijo jou lou hitante ti jong hi gel lou thei lou ahipoi. Hijeh in tuni in, as a whole in, as a nampi in, ahilou le, igamsung houbung sung eima individual in, lhagao le tahsa gal ijo theina ding chu, Pathen khut a kingam ahile, nang le kei jin, inampi a dinga chonset ngaidam thum a, inampi u insung a dinga ngaidam thum a, Pathen kom ibel phat u hitalou ham? Huti henlang le Pathen in eiho dinga gal eijopi uva, gal eisatpi teitei diu ahi ti hi katahsan ahi. Tuna hiche thu nangai ho jouse Pathen in ibonchauvin eihoulimpi cheh uvin tin, Pathen in phatthei eiboh cheh tahen, kakipah e. Amen.